Ok, mbala namanao tery-tany zegny ty. Za zegny mahita, ça fait za tiao zegny mitandregny motivation zegny raha tsaboaka amizao ty zegny. De mitandregny motivation zegny za de mandiniky amy fomba fagnanaovantsika raha zegny. Maro arô namako io zegny hitako arô misy magnano misy mitsabo raha zegny arô fa ambany be zegny le motivation anarô zegny. Ambany be, tegna hitako fa hoe ambany le motivation. Motivation agnatin'ny réseaux sociaux ty zegny na Facebook na amin'ny YouTube na aiza zegny ientinao ampiakatra vibrationnao anosikanao motivé fa tsy ny motivation ny tegna important. Allo zaveko tsara raha zegny, tsy ny fitandrignesanao motivation magnalignandry no important fa ny fagnanaovanao raha sazonao fagnanaovanao raha raiky. Rehefa mitsabo raha raiky zegny anao après tokony motivé na koa hoe inspiré zegny anao amin'ny fotoana igny. Za mahita atsika jiaby io zegny samby misy raha zegny magnavanagna atsika, atsika jiaby tsaraikaraiky io. Na anao le viavy roe zegny na anao le gongolary zegny na anao olo maventy na lalahy na viavy tsy ankanavaka, misy raha amintsika tsaraikaraiky zegny mampiavaka atsika. Fa io zegny ny nombre-ny action no compte. Zay zegny naviany every master was once disaster. Ty Arvaikera nivôlagna zegny. Ty Arvaikera. Tamin'ny fotoana voalohaniziko raha zegny aloha za tegna hoe tonga saigna kely zegny za hoe ino ma tegna teny raha zay volagny. Every master zegny olo mafy raha raiky zegny. Mafy. Zay boka hoe amin'ny université master 1 master 2. Commencé agnatin'le mafy zegny izy. Every master was once disaster. Ty Arvaikera volagnina ake zegny i olo jiaby nafy io ane fa avy départ zéro tsy balagaingana zare io. Fa avy tsy balagaingana. Donc zegny ny raha tiako koragnina ake zegny mankamafy hoe raha ohatra hoe misy raha zegny tianao tsabogna sy ny motivation ny important fa action. Amin'ny voalohany anao mitsabo raha tsy am'le tegna tianao atongavana zegny izy. Fa plus que anao magnano répétition commence zegny anao mafy raha igny zegny anao. Zay zegny naviany i Wesley Virgin amin'ny hitanao amin'ny site webnazy ary hoe amin'ny billionnaire ino moa ty Overnight millionnaire zegny izy mivôlagna hoe repetition is the mothers of skills. Repetition is the mothers of skills. Donc zegny izy koa tohanagna traikefa bebe kokoa zegny anao zegny juste mitsabo répétition fo zegny ataonao, magnano répétition matetiky zegny anao amy raha raiky. Za mahita atsika maro amintsika zegny mianatra anglais na hoe efa avy nianatra anglais de magnontany tegna anao hoe nagnino ma za zegny lasa tsy tegna nahay na hoe nisy niaraka nianatra taminakahy zegny arô nisy niaraka taminahy zegny arô nianatra fa nagnino zegny za somary lasa lôlô, nagnino zegny anao amin'ny fotoana zao ty zegny tsy mety mbala capable zegny anao mikoragna amin'olo zegny. Izay fo zegny ny antony. Ça fait anao nijanogno tsy nagnano répétition anao. Ça fait ambany le motivation anao. Azonao raha tiako volagnina eto. Donc zegny mila mitsabo répétition anao. De eo zegny anao commence mametrize hoe ity ataoko karaha ty, ity amboariko karaha ty, ity amboariko karaha ty. Maro zegny za mahita artiste mihirahira hely izy mijanogno izy. Azonao nefa zegny anao mba to karaha Big MJ zegny anao aminalaza. Big MJ ne nazontsika honogno na tsy azontsika honogno na tsara hiranazy magnaboaka hira fo izy, magnano featuring fo izy. Jusque izy mi-impact agnatin'ny subconscient-n'olo tsaraikaraiky agny. Tsy avy eo lasa midominer sur le marché. Zay zegny ny antony. Za mahita sanasanina amintsika zegny mampianatra hely izy de mampianatra hely nefa tsy nataonao zegny le moyen fampianaragna jiaby de lasa mijanogno anao fa hoe fampianaragna tsy mampanjary eo anao hely be karaha mandraha Madagasikara eto. Tsy karaha zay izy fa mila tsabonao le système ara mila mitohy fo zegny anao mitsabo le raha tsabonao zegny. Za mahita atsika mpianatra maromaro zegny atsika mpianatra mianatra rehefa miantrahantra hely magnano mathématique na magnano physique na magnano anglais na français raha io tsy haiko za hijanogno
zay efa tsy naizanao raha iavako azonao safe ianao ny jano izy koa raha raiky tsy abonao répétition 1000 fois volaniko 1000 fois zahava zegny misy Kobe Bryant zegny motivation Kobe Bryant ambelako miaraka amin'ny vidéo izy ty i Kobe Bryant ane natonga izy tegna nahay tegna nafy tamin'ny raha makasiky ny basket ane karaha ty fa nivolaniko raha zegny tamin'ny taloha tsy haiko na fa regnitsika na tsy regnitsika fa i Kobe Bryant ane midomine agnatin'ny saignin'azy ane basket efa basket fo na izy mipetrapetraka fa visualiser izy amin'ny raha igny makasiky basket isan'andra izy magnano 1 heure de temps 2 heures de temps 3 heures de temps ary zay koa zegny natiako volagnina eto hoe nombre de répétition nombre heure de répétition zay zegny mikonty donc zegny izy ka anao zao ty anao tahay mathématique na tahay français na tahay anglais na tahay lera tianao hoe zegny nombre de répétition zegny mikonty heure de répétition imagine zegny olo ambadikinao jiaby io izy koa mavita 30 minutes ampitombo lera raiky neninao izy koa olo ambadikinao io zegny mavita hoe lera raiky ampitombo lera roa na telo lera na 5 heures de temps nao ake fo commence iomboko anao mafehy raha igny magnano karaha zay zegny andeha fihaizanao raha raiky tianao hoe magnano zegny koa zegny anao amin'ny fampiasam-bola zegny amin'ny fampiasam-bola zegny possible anao zay mampiasa vola maty vola possible anao mampiasa vola maty vola imagine ne entrepreneur aby io nampiasa vola ne avy taraiky fo exemple fo zao mba imagine ne tantaran'ny Elon Musk izy nilancé SpaceX azonao izy nilancé SpaceX ne imagine $4 millions laniny Elon Musk avy nisa Mars SpaceX $4 millions investissement zay donc zegny tsy mila matatro zegny anao mampiasa vola zegny donc mampiasa vola anao niany tsy mila kivy zegny anao tsy mila morakado fa mety possible tsy balagengana fo zegny anao maty vola fa un jour migagné fo zegny anao ho anao artiste magnano karaha zegny ho anao mpampianatra magnano karaha zegny ho anao mpianatra magnano karaha zegny ho anao mpiofagna magnano formation magnano karaha zegny aza janogno zegny donc zegny ny raha tiako volagnina eto zegny don't give up aza miabandone zegny anao zay zegny raha tiako volagnina eto ataoko fa hitandregny zegny anao amin'ny sombitsombiny motivation amezako anao zio ty zegny hitanao amin'ny YouTube pas d'excuse ambelako miaraka amin'ny vidéo ty koa zegny motivation zay zegny fa izy atsika absolument rien. Elles ne te rendront pas plus riche, elles ne te rendront pas plus heureux, et elles ne te rendront certainement pas meilleur. Tu veux entendre la vérité? La véritable raison pour laquelle tu n'avances pas, c'est toi, pas ton patron, pas ta famille, pas ton manque de ressources, pas ton passé, juste toi. Et tant que tu continueras à pointer du doigt tout ce qui ne va pas autour de toi, tu resteras exactement là où tu es. Alors aujourd'hui, on va briser ce cercle vicieux. Aujourd'hui, on va parler de responsabilité, de discipline, de transformation. Parce qu'à partir de maintenant, il n'y a plus d'excuses. La première chose que tu dois comprendre, c'est que personne ne va venir te sauver. Absolument personne. Le monde n'est pas là pour te faciliter la vie. Et ce n'est pas une mauvaise chose. C'est la réalité. Ce n'est pas parce que